Wngkhwna ani kwpalono hamjaknani kwrwi. Jephuru bo mungsaswk jagao bwkha mankhai, tei jeswk bar kebo poito khairwkhaibo, jephuru kebono poito chakhaibo, haino hai ang sakno kosto mangno mano. Oro hamjakma jotono mana muchungjago, phiyaba hamjakma kebo rinani muchungjakya. Borok rok nono aphuru simingno chajaknai, tei aphuru simingno bwkha muchungjaknai, eba aphuru simingno interest wngjaknai nono bo, tei aphuru simino nabo nangjaknai. Tei tangwi bo saimaya, kaisa jorao borok irritated wngwi thangjak. Tei o kok sudu hamjakmao simi ya, dol o bo wngo, ang nukha. Sudu nijini nangphuru simi se logi o tongo. Kebo khoroksano phano nukliya ang, kebo ani bwkhani bagwi nangwi tongnai kwrwi. Bujiwi maliya, ani kwpal da chaya eba ang da borok rokno ani logi toni thani bongni bagwi chaya khai. Aswk thutaimani yagulo bo si saimaliya, sabo borok kaham eba sabo borok hamya. Sudu chikonsa chajakma manani muchungmani si, hamjakma manani muchungmani si. Kebo ani bo tongkhai, bini bagwi ang bo amswkno hamjakma manani muchungo. Bo ani bagwi aswkno chongthu tei aswkno hamjakthu hwnwi. Phiyaba tabuk le amtwi si ma tongsio. O swngcharni jotoni slai kutuk samung le omono wngna. Poito chaya twtwi phano poito wngo. Chajakma thwi tongtwtwi phano thwiya. Amono simino sudu chongwi tongja sio. Buphuru kebo khoroksa ani ganao phaiwi ani logi tongna hinwi. I wish kebo ani bo tongkhai, kebo ano bo bujikhai.